Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин терт-асапӗ. Кун-ҫулӗ ҫинчен хальхи шкул ачисем ҫӗнӗлле вӗренеҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хатӗрленӗ ку проекта. Ӑна 1418 ят панӑ. Шӑпах ҫакӑн чухлӗ вӑрҫӑ кунӗсем тӑсӑлнӑ. Чӑваш Енре вӗренекен шкул ачисем интернет-тупӑшӑва хастар хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти 27-мӗш шкулта ӑс пухакансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӑрӑшсах хуравларӗҫ. Хӑвӑртлӑх, ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхӗ те пулмалла тупӑшӑва хутшӑнакансен. 20 ыйтуран тӑрать ку вӑйӑ. Ҫӗршыв тата регионпа ҫыхӑннӑ ыйтусем кӗнӗ унта. Тӗслӗхрен, Сталинградӑн тата хӗрӳ ҫапӑҫусем пынӑ ытти хулан сӑнӳкерчӗкӗсене тишкерсе хуравлама тивнӗ. Чи йывӑр ыйтусем яш-кӗрӗм палӑртнӑ тӑрӑх Чӑваш Ен кун-ҫулӗпе ҫыхӑннисем пулнӑ. Ку вӑйӑ питӗ пире килӗшрӗ. Ун пек йытӑсем учебникра пулман. Эпир одноклассницӑсемпе тӗрӗс хуравсем патне ҫитрӗмӗр. Ачасем валли мӗн, ӑҫта, хӑҫан ӑмӑртури евӗр ыйтусем хатӗрленӗ. Кашни хурава ертсе пыракан онлайн-тупӑшура ӑнлантарса пырать. Шкул ачисен тавракурӑмне аталантарма пулӑшакан тупӑшӑва йӗркелекенсем хӑйсем те тӗплӗ хатӗрленни курӑнать. Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем Раҫҫейри общество пӗрлешӗвӗ истори кӗнекисем кӑларакан авторсем пухнӑ вӗсене. Хӑнӑхтарусенче вӑрҫӑ вӑхӑтне сӑнлакан ӳкерчӗксем, ветерансен аса илӗвӗсем, архив докуменчӗсем. Шкул ачисем ӑс-хакӑлне интернет-тупӑшура тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳ диктантне ҫырма хатӗр тесен те юрать. Вӑл ака уйӑхӗнче иртет. Ҫавӑн пекех тӗп хулари 27-мӗш шкулта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ «Раҫҫей паттӑрӗсем» пӗрремӗш мобильлӗ курав уҫӑлчӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн хастарӗсем хатӗрленӗ ӑна. Вунӑ планшетра вырнаҫтарнӑ вӗсене. Унсӑр пуҫне шыравсенче тупӑннӑ артефактсемпе те паллашма пулать кунта. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Виктор Степанов.